Zibá Arakan Rohingya Salvation Army, añára Rohingya zatir holizar tukura, Rohingya zatir de asé ahéri ummid hók loi dibo de, hók loibo de, yiánor de asé ahéri acá, zibár nam niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár torfóttu de asé tinnán statement tuille, yiántu 2-3 din age ekkán tuille, 3 tarikor din. Endilla aziya 5 tarikor din baiththá baiththá goríyore diyán tuille. Toi iínor de asé, incáallah, biiznillah, zeddúr Rohingya zubanor mazé baiththá goríyore onoráre de asé buzáibolla kucíc goijjúm. Toi foila faátor mazé ziyán statement 3 tarikor mazé leikké, yián de asé ekkán Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi ziín niki misá baade honódin háñsa no leké de, Mog bagiré de asé defense goríyore duniyaittú basaibólla, héndilla Mog bagiré sóiyi rakíbolla duniyair maataháte golot hóbor ókkolóre de asé félaibólla ziín Mog bagiye de asé cúrur mazé Mog bagir main main media ókkol banai aijjé. Iínor mazé ekkán de asé hóbororé lekíyore ARSAre de asé attack goijjé. Honó sóbut sára, honó de asé kessú sára, ekkán de asé hóbororé ARSAr fiçór uore tulí diyé. Yiánor babote de asé 3 tarikor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyye detailor sáte sáf goríyore juab diyé, condemn goijjé de eriya Mog bagir AR mediaré. Toi ebar foila sátor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyye lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr Army eriya. Subject. Toi ebar lekédde ARSAr Army, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr subject mane boyan eriya, elan. Tarik óiye de 3 tarik December 2025. Toi ziyán statement leikké yíanor nombor óiye de ARSA PRID ST 05 2025. Toi subject zibá niki Islamor ducmon, Islamore fosón no goré de Mog bagi e zibá niki asé, íbar nam Arakan Army buli hoi dhake. Ítarar torfóttu ziyán niki ekkán hóbororé de asé share goijjé, honó sóbut sára, yiánoré de asé añára ki gorír? Condemn gorír. Aró lekédde Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Armyye lekédde, zibá Islamor ducmon, Islamore fosón no goré de zibá niki e buli hoi nam, zibáre dhake de Arakan Army buli hoiyóre. Ítarar de asé banauti ziín niki faltu ziín media asé, ítara de asé ekkán ziyán elzam añárar uore lagaiyé, yiánoré de asé añára condemn gorír, strongly condemn gorír de. Yiánoré inkar gorír de, yián bebuniyad golot en hoiyóre eriya. Muzammot gorí hoilé hoó. Te aró de asé añára hoóidde ki, hóde zibá Mog bagir media honó sóbut sára Arakan Rohingya Salvation Armyr uore ziyán elzam lagaiyé, honnán hoité gile Bangladec ziyán niki Naikkon Suri asé, yíanor mazé tinnó maiyafuaré de asé, Edis ittá tinnó maiyafuaré Arakan Rohingya Salvation Armyye de asé bolazuri gorí, aguwa gorí loizaiyóre de asé, ítararé burai goijjé buli hoiyóre ziyán niki Mog bagir midiyar mazé leikké, hóbororé share goijjé, yiánoré de asé añára strongly de asé condemn gorír de, yián de asé honó sóbut sára bebuniyad añárar uore de asé elzam lagaiyé de, étalla buli añára yiánoré condemn gorír, inkar gorír. Toi aró lekédde ki, beci lamba gorí leikké juab. Bangladecór bútore añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr honó fóuso nái, añára noó táki. Te endilla Bangladecór bútore añárar honó unit addasé éçe honó notáki, añára éin loiyóre honó totaalukot norakí Bangladec loiyóre. Añára éçe náiyó noó táki. Yátolla yián dase honó ekkán sóbut sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, bebuniyad dase elzam lagaiyé dé ARSAr uore, yiánoré dase añára kondem gorír, inkar gorír, yián golot hóbor en hoiyóre zanai diddíriya. Añára insánor, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba insánor usúlor mazé táke dé uggúa dase fous. Mani insaniyoti raké dé uggúa fous eriya. Añára insánor, insaniyotir hélaf honó ham nogorí. Añára pablik ókkolóre, mani decítta ókkolóre honó zulúm, kidnep gorá, agúa gorá, burai gorá, iín añára nogorí. Añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba Arkanot zedún decítta ókkol asé, ítarar azadilla, ítarar hefazotolla añára dase mukabela gorídde, añára ham gorídde. Te étolla ziín Mog bagir midiya ókkol asé, iíne dase bicí hótara hótara Arkan Rohingya Salvation Armyr uore elzam lagar. Kiyólla hoité gile, foila sátor mazé duniyait dase saport, duniyait dase Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré fosón gorér, yiánottú dase fosón nogoríbolla bóli, endilla pablik ókkol asé Arkanor mazé, iínor nozoror mazé hóraf goríbolla bóli. Te endilla dase Rohingya komiunitir uore dase ekkán hóraf nozoriya ARSAr uore aibólla bóli, iínoré dase banoti banoti hóbor ókkolóre dase banai banaiyóre dase Arkan Rohingya Salvation Armyr uore elzam ókkol lagadde. Te étolla dase duniyair mazé zedún onorá midiya ókkol asó, zeto dóilla komiuniti ókkol asó, onorá hóbor iínoré tahkik goró, sunzeng goró, leila goríyoré soó. Hóbor ziín Mog bagi ókkolé dase ARSAr uore lagar, iínor dase honó cíñor, honó ekkán sóbut sára, siríf ke siríf ARSAr fiçór uore lagai lagai, elzam ókkol lagai lagaiyóre hóbor ókkol tulédde. Tuáñra iínoré dase ki goró? Tahkik goró. Te étolla endilla hóbor iínoré dase tuáñra biccác nogoríyo, honó ekkán sóbut sára, bebuniyad elzam ókkol ARSAr uore lagadde. Iín dase hás gorí duniyailla juwab, endilla Mog bagilla juwab, endilla Bormar mazé zeto dóilla koum asé, ítaralla juwab eriya. Añí onoráre Rohingya zubanot hoói dir. Te ar ziyán dase aziya ziín niki baiththá baiththá gorí ARSAr torfóttu ziín statement leikké. Toi iínor mazé lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Public Relation and Information Department eriya. Íbar torfóttu statement iín tulé de eriya. Endilla pablik ókkolóre hóbor zana, endilla duniyaire ziín juwab diya foré, endilla Mog bagire ziín juwab diya foré, Bormar decítta ókkolóre ziín dase juwab diya foré, iín dase department íbar torfóttu tuliyóre ané de eriya, ARSAye. Te abar lekédde, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba azadi, azadir sáte ham goré de. Aró Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotoré Rohingya community ye goré de. Buzí faijjó né? Iín juwab ókkol deddiya. Ziín Mog bagir dase faltu midiya ókkole dase óiya noiya elzam ókkol lagar, iínor babote juwab dedde duniyaire ar Mog bagire ar fura Bormar decítta koum ókkolóre. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba motolob azadir sáte ham goré mani honíkkar gulam no, honíkkar icára loi ham goré de no. Azador sáte Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba ham gorédde. Endilla aró hoódde ki, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadot hone gorédde mukammal touror uore eriya. Zedún zoruri jinis ókkol asé, zedún ham gorá forer, beggín hone gorédde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotore hone gorédde, Rohingya community ókkole gorédde, en hoiyóre juab diyé dé. Te endilla aró lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa de asé mukammal bábe azadilla buli, azador sáte Rohingya ókkolor nise, Rohingya ókkolor de asé zimmadarir uore eriya táke de tonzim íba, ARSA hoóde íba eriya. Zibá niki ARSA hoóde íba ham gorédde hálla, Arkanor mazé táke de Rohingya ókkololla, ar de asé Arkanor tamam zeto dóilla zat asé, ítarar hókolla ar Rohingya koumor hókolla ham gorédde azador sáte. Jan dedde, jan lodde, mukabela gorédde, larái gorédde eriya. Hálla Rohingya zatolla de, ar de asé Arkanor mazé zeto dóilla zat asé, ítaralla mukabela gorédde, larái gorédde, hoiyóre leikké. Aró hoódde ki, añára de asé aró hoódde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loi baáror honó community loiyóre, yá honó hókumot loiyóre, honó community r nise baáror, baár decór eriya, yá honó community r nise, yá honó decór hókumot loiyóre, tolo óiyoré añára ham nogorí, añárar loi honó totaalukot nái. Yá hoóde honó decóttu, honó community ttu añára honó modot noloi, honó modot noloi, honó totaalukot norakí. Añára uggúa azad fous, ARSA hoóde íba, Rohingya community loiyóre totaalukot ARSA hoóde íba, ARSA hoóde íbare solai zadde Rohingya community hoóde íbaye. Ar honó de asé duniyar party loi, yá duniyar dec loi, yá de asé duniyar honó community loi añára totaalukot norakí náiyo. Añára zedún ham gorír, ARSA hoóde íbaye zedún mane juddo jahad gorír, iín hoóde sirif, sirif ke sirif Rohingya ókkololla, Rohingya ókkolor de asé bol loi, Rohingya ókkolor kurbani loi, Rohingya ókkolor modot loiyóre de asé ARSA hoóde íba sole de. ARSA hoóde íbaye ham goré de. Buzí faijjó né? Honó uggúa baárottu añáráre mali modot nogoré, añáráre de asé nosola baáttu. Honó baáror tonzime añáráre nosola, baár decór eriya. Honó baáror department loi añára totaalukot nái, honó baáror hókumot loi añára totaalukot nái, añáráre honikka nosola. Añára baáror honó honikka loi totaalukot norakí. Endilla dusára nombor ziyán niki statement leikké aziya ódde, baittá gorí onoráre hoói. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoóde íba baáror honó dec loiyóre totaalukot noraké, arekbar hoódde eriya. Honó agency loiyóre totaalukot nái, noraké. Tei zibá niki hoóde Islamor ducmon, Islamore fosón nogoré de zibá niki Mog bagi asé, zibár nam niki Arakan Army buli hoiyóre nam dake. Íba ede asé añárar ekkán hoóde, ítarar faltu bokuwas midiyar mazé de asé añárar uore elzam lagaiyé, ítarar midiyaye. Inde asé honó bebuniyad. Yíanore de asé añára condemn gorír. Ze midiyar mazé hoóde leikké de, Mog bagi er midiyar mazé leikké de, hoóde añára Bangladecór zibá BJP asé, BJP ye hoóde añárar ARSA re modot goré buli hoiyóre ítarar hóboror mazé leikké. Aró leikké de hoóde ki, añára ítarar hoóde BJP r uggúa ofisar loiyóre de asé, añárar loiyóre totalukot asé, ibáye de asé añáráre giya gorér, modot gorér, en hoiyóre leikké. Te motta híinor mazé juab dedde ki, Arakan Rohingya Salvation Army ye uottúne diyé juab aró dedde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba strongly de asé condemn gorédde. Ziín de asé Mog bagir midiya ókkolor mazé lekér, iín de asé bilkúl sárasór golot. Honókkan de asé sóbut sára, honókkan cíñot sára, zendilla mone hoó héndilla Mog bagir midiyar mazé lekíyore añáráre elzam lagadde. Aró lekédde ki, añára ARSA BJP hoóde íbar lói, yá honóggua Bangladecór security agency lói añára totalukot nái, ARSA juab dedde. Hoódde ki añára ziyán Mog bagiye leikké añárar uore elzam lagaiyé, yíanor mazé juab dedde, baiththá gorí abbar hoóir. Bangladecór fulic BGB zibá asé, íinor lói añára honó totalukot nái, ítara honó añáráre modot nogoré, éndilla Bangladecór honó ofisar lói añára totalukot nái, éndilla honó ejensi lói añára totalukot nái, ítarar lói añára honó totalukot norakíyo náiyo. Ítara añáráre honó modot nogoré, ín de asé honókkan sobut fottor sára añárar uore elzam lagadde, yíanoré de asé añára strongly condemn gorír. ARSA hoóde íba azadir sáte ham gorédde Ruáingga koumolla, éndilla Arkanor mazé zeto dóilla nation parents asé, ítaralla de asé nizor right olla, nizor hefazotilla ham gorédde, baáror honó community lói totalukot noraké náiyo. Éndilla aró lekédde ki, ARSA hoóde íba Bangladecór honó ofisar lói, honó community lói, yá baár decór oinno honó community lóiyoré yá modot gorédde honókkan de asé, añára ARSA hoóde íbaye totalukot náiyo, norakíyo. ARSA hoóde íbaré sola diyan yar uottún hoiyé, yíaye hoór. Azadir sáte honíkkar de asé gulam noó, añára Ruáingga hotár mazé hoóde éndilla honíkkar de asé gulam noó. Masalan, honíkkar zodi gulam óito bóli ítara zeilla hoó éilla gorá foittó. Yá ARSA hoóde íba uggúa azad army, nizor issá mote ham gorédde, Arkanor mazé nizor koumor right olla de, zeto dóilla Arkanor mazé tyrants asé, ítarar right olla, ítarar hefazotilla sirif ham gorédde. Toi ibáre soladde, ibáre modot gorédde hone, yíano onoráre sáf gorí zanai diyé, duniyareyó zanai diyé. Ruáingga community ókkole modot gorédde, Ruáingga báiyain ókkolor de asé, louwor fura, gamor fura hoilé hoó. Toi ítara de asé añáráre ki loi zadde, sola loi zadde, modot gorédde. Añára honíkkar lói totalukot norakí. Ín de asé bilkúl golot, hoité bilkúl golot, zedin Mog bagiye lagaiyé eriya. Bicí lamba gorí leikké, bad baki onorá kilifó bicí lamba ói zargói. Toi dua goijjó onoráre de asé baiththá goríyore Ruáingga zubanor mazé buzái di, éilla añárar mastor báiyain ókkol asé. Yíantu aññí de asé thaim loiyóre borái no fari, hóbor thaim mutabek onorár muttú loiyóre házir ói no fari. Aró de asé ferecanir hotá, ar Ruáingga koum. Edinna Bangladecór mazé video call mari saiyí de. Bicí afsús laiggé. 3000or uore óibo. Añár uggúa fúañijja fúare di beçaiyí bol kélar maçór mazé. Bol kélar de. Sairé dhakáttu boóiyore saádde manúic 3000or uore óibo. Beggún abiyáta hoiccá fúain. Aksoriyot. Bicí afsúsor hotá, hondilla kúci zahér gorédde. Zeén niki añára Ruáingga zubanot hoóde, uçí mase bóle gorur kúñc faile doriya faiyé bóle tháre. Benge bóle adáre giya añc tuainna ekkán zodi faile háñtire latí mare. Ín añára Ruáingga kouma. Bengor de uçí mas. Aá mor Ruáingga zati. Ki loiyóre aiccó de Arkanottú? Tuáñrar maa boináindóre Mog bagiye, Mog koume ki ki zulúm ókkol goijjé de? Haitté, maijjé, rep goijjé, haitté Mog ókkole ína, kafer ókkole. Endilla zulúm gorí tuáñrar górbari aziya Arkanor mazé murá boni zargói, fara murá boni zargói. Dua gorí, olfo gorí baki asé de unoré zulúm hoto dóilla gorédde fottí din fúnoró. Tuáñrar bíra bari, tuáñrar nai hára zomin ziyán niki asé yían murá boni zargói. Tuáñra eçé aziya Bangladecór zominor mazé aiyóre nizor jan basaibólla aiccó de, abar wafes zaiyum bóli hoiyóre, nizor rail loiyóre, en hoiyóre foran basaibólla aiccó de hodún rifuzi koum. Tuáñra de asé aziya ze kúci, Mog bagire dase, ze Mog bagiye tuáñrare maijje, ítarare dase racon ókkol hañdot loi loi raitta barái dór goi. Ítarar dase bazu marhá, Mog bagi marhá bazu gonzi ókkol loi loi keme keme supply gorór. Mog bagi WA ókkol Arkanottú aní Bangladecór mazé foóñsor. Baade dase bol kélai mane, tas kélai mane, zuwa kélai mane, gurung kélai mane, bol kélar mazé zedún zedún sang sang hoicca fuain ókkol zai zaiyóre dase nizor life ore borbad di felor. Tuáñrar life hoçé, tuáñrar zobin hoçé? Arkanot tuáñrar nai haça zobin, tuáñrar zobin dase muró ói zargói. Tuai no fode endilla boni giyé goi, sobuz sára boni zargói. Asé de unore Moge zulum gora roiyé. Tuáñra ere Bangladecót dase ekkán hátir zagare dase haçiyóre, tuáñrare toitta sáhara diyé de jan basaibólla buli, yíanor mazé gas gusala lagai, cémot gorai gorai gór bañdí, baade dase ki nam hoó de bol kélai mane, bol kéla saité zai mane, kúciye tuáñrattú nuaçe fán. Toi tuáñrar hók ki Allar torfóttu, uottú, asmanottú, endilla gañthi bañdíyore, bátor musa bañdí de, de endilla gorí félaiyóre Arkanot dibo buli tháijjo niki? Arkanor Mog koum edde Ruáingga koum duwá dhoóñr zati koum. Mog koumor mazé mastor óite, thuor óite, kiyang óite, fáñra óite, beng óite, zedún Mog koumor mazé koum asé, beggún dase hátiyar loiyóre, ítarattú beggín rait táki baade yó, hók táki baade yó, hátiyar loi lamiyóre dase mukabela gorí militari hókumotoré duñrar hár zagar mazé, morato asé, duñrato asé, beggúne. Añára Ruáingga komiunittú dase, Ruáingga zatottú dase hók loi felaiyé de, rait loi felaiyé de, aziya ho bosór óiye, gona tona asé né? 75 bosór hañsárai. Kessú sára, ekkán dase yai kepra loite loite, yai kepra dille baade Bangali kar dille, iín dola felaiyé. Loi baade ahér ainzan tuáñrare dase ekkuare Arkanottú háli goríyore beggún Bangladecót kemot gola diyé. Ó begairot juan ókkol Ruáingga zatir, tuáñra dase ei bol kéla loi, UN or mazé sóori gola loi, ofisot sóori gora loi, rari beriyaindot sóori gora loi, maiyafuain morotfuain beggún sóori gora loi, bol kéla sá loi, endilla gorí zindigi borbad di felaiba de né? Tuáñrar hók ki asmanottú félai dibo ultha aijjó niki Allaye? Allaye hoiyé de ki tuáñrar nosíbore tuáñra bodolibálla kucíc goillé aññí bodoli diyum de. Tuáñrar rait loibálla tuáñra zodi Allar nobiye ze torika dahái diyé duniyair mazé jehad goríyore jan di, mal di, kurbani di, zodi jehad goródde óigile tuáñrar rait aññí tuáñrare diyum de, endilla hoi torika dahái diyé. Ze Allar nobiré zodi Allaye no banaitó, duniyai no banaitó. Ei nobiye dase jehad goríyore nizor din Islamore dase duniyar agamata beggúlla foilaiyé, nizor rait odde nizor hók loiyé. Allar nobiye saitó buli dua goríyore dase beggín loi félai faittó. Torika zibá Allaye dahái diyé íba mutabek gorí giyé. Tuáñra hon manúicor manúic? Ruáingga zati, aziya Bangladecór zobinor mazé zeto dóilla kaháni ókkol gorór, omá dhuáñr mazé bol nuaredde. TikTokot bóle ezzonoré ezzone ki banaiyé dé, yiánolla dhuáñ fulai fulai ita edda ainné, ita edda ainné maramari dedde. Ó begairot hoicca fuain ókkol Ruáinggar, maramari dibolla soódde, tuáñrar maa bóin aindóre, tuáñrar muúntu félaiyóre burai goijjé dé gairot yá horé gil? Mog bagi únoré maribólla, Mog koum únoré maribólla gairot eppóra nuaiyé. Ude tuáñr zatoré niki maribólla bol aiyédde? Dhuáñ fuledde. Gairot horé giyé goi tuáñrar? Arkanor hók hone loi dibo de? Zuúne zase Arsár mazé góliyoré jan deredde, mal der, ítara niki Arkanot táibo de gaa gaa? Tuáñra no zaiba? Mog komiunitir mazé hodún goillé Mog bagir mazé thuoredde mastor beggún ekkuttú loi sangtíyan Mog bagit góliyoré jan dedde. Tuáñrare sairé óiye de niki, harikká sairé óiye de? Begairot ól. Arkanot zodi Ruáingga koumor rait lailé uggúa juan no táfan kemottú niyalo, uggún Arkanor mazé Arsár fúañti juain ó, baade Ruáingga koumor raitor nam dóijjo.